like i-rap yalapha not nayasedurban ndithethe yaseKapa like i-rap yalapha it's not inspiring to me because if ndingamamela i-rap yalapha ndingasounda njengabantu balapha because akho nto uyikhayo phaa into zofana uyibeze lines because akho nto uyikhayo like efundisayo yabo so andiyifundo njalo thetha ngenye into zenye concept khawuthethe into ebhadlileyo enzofunda kuyo nomntanam anofunda kuyo the reason why like ndi-inspired ndingumaningi ndisithi I'm a female version kamaningi because umaningi wayengathathi nantoni na wayengavina ukuba ngubani na mna if ndizixelele nengqondo yami ezixelele ba le nto ndiyithethayo yiyo akho nto yondixelela enye into yundesola Something jo. hayibo ngubani bengayazi babe njalo nta camera Don't yo there's solar ta Okay. and there's sol jolana lamntu anele solani and there's solar ta and there's solar even nayizolo like andozi bakwenzeka ntoni apha kubhuti. Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions because in YouTube zabanye bantu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Welcome to the biggest podcast in the world. Yeah. Me say dive into the rhythm, feel the new wave vibe. Yeah. Where fresh thoughts and voices come alive. Sondela, Amela, yeah. Ashipatelo bushibu twangena. Oh, shagala nganeno, yangoba funa ukuphoswa ilento. Umjida Artivist Entrepreneurs Pty Ltd brings you the fresh Umjida Dry Gin, Umjida Wines, Artivist Dry Gin, Artivist Wine. You can get it anywhere. Just holla at us 08403 81900 or you can contact Cadenza at New Wave Podcast and get hold of us. Ijan Endala, Ijan Yasekasi, Umjida, a representation of a hero, Yaselokshini. All right, we are back again. Mamela ke into esiyenza yi-one up ne sine traditional drink esinayo. So into esiyenza yi-one. Sifuna we rate from 1 to 10. So the first one is sokunikeza yona. Sokunikeza a shot of Artivist and then ngenye imini sophinda sikuvise nomjida dry gin. But for now, Artivist dry gin and then Artivist wine. So first let's start with wine. No, we start with, or we always start with a gin. So from which gin you rate us ne uchaza ukuthi I yabona le Artivist dry gin and ndicinga uba ndiyirate kanje based kwi taste oyivile luya kamfake le shot. All right. Kamfake le shot. Singaphosima se. Rate ngandlela yonke mos. Okay. As long as uzoqala ku1 yotsho ku10 and then you tell us why. Okay. The rate a taste and reaching ngomnqilo. Yeah. No. Awunokwazi bese unqila. Not today one unless we fast lo mhlobo. Okay. Take your time. Okay, sit back and relax. Kaloyi mamela. Yota ishushu. That's the first thing. Gin manyana. Okay.
Ndlathi zam. I could give it like 8 because abo Jean kuze uyazi ba Jean funeka iphume like ngempumlo ogqibe ichise uyayazi ke ngoba Jean yabo iwhisky yona funeka indlebe uyazi bubushushu I don't know man zine technique zazo ezwe but mina ndi give 8 because wow it's giving because lesifuba sami sisishushu nangoku. It's giving, all right. But it's giving the vibe. It's giving right. All right, let's go. Let's go to the next one. Yeah, the real Makoya. Okay. Okay, and a sip. Receive. Manqanisele drink kuzosuka le. Leya. Okay. Yes. Ay. Not in a plan. Cool ale. Yeah. Undiva. Cool ale. Stopisa. Hey. Spilio. Okay. Pinotage. At your vista. It's not like abana lena enye Shiraz. No. Of now ingqamelele nje uthi chu thatha ixesha lakho. And what is that melod? It's red order, but it's not a melod. It's a dry red. It's dry, not really dry. It's still soft blending. There is some nice berries in. But I'm communicating with this wine. I'm communicating. Like the honestly. Okay, you know what? Sawubuyela kuye usichazele after isikhathi ba okay uvenduni sibuya inamba ithu manje ubuya inamba but ndiyithanda rich taste yayo that's what I can say ndiyithanda wine and the rich taste yayo that's why manje taster yabo uyayikhangela like that's why manje ndisipha nje kancinci yabo kwezinye wines ososuku usela lena yohluke kangakanani kwezinye I could say le inabo unyanisile inabo soft ebo from dry red but yavakala ba it's a dry red wine ebo and buso bambushushu and wine ngaba bushushu red man candy ipholele but I so ngayinika bani yona I would give it to 7. All right. Okay. Because as baben kayitsala imic izinga ku because as baben chilo yabo i dry red but inobabu soft so as abantu asifan na I like iwine xa dry red like benobabu raw yabo okay so that's why I'm giving it 7 but in the itanda because taste yayo it's a rich taste kubona xa usitya yogurt there's different type of yogurts yabo xa usitya bliss ayifana xa usitya la yogurt le yabo so ibliss inala rich taste yabo fana like inala rich taste la taste le ingqindilili and yaba ngayithetha njani but I like it because inala taste I think I've got that one but ngesinye isikhathi I think mhlawumbe xa uyifuna ngesinye isikhathi because there is a lot of tastes ongozifuna soft red don't okay let's jump on kwindaba siye khona this is TMT RSA so masikwazi man why ukhetha usibiza TMT and umele ntoni TMT RSA okanye TMT I've been getting la question for like a really long time Kesan and ndiyabulela about the one buza yabo because I want people to actually know TMT umele nani TMT umele like so thina igama lam nefani yam like igama lam nefanga mama nefanga tatam okay yabo because like I never saw my father like wasweleka ndingekazi like the day ndizalwa ngayo yabo so zana mbona yabo so umama every time ndi bring her up into katata she would get mad because usenelanqala yabo so mna ke okumna since mna ndi claimer because they were married yabo so yefana ndumntana so since ndi claimer lawe because already like akafuna nova ngaye yabo I was like okay ndinguthulisile mshwadi chaka ke that means TMT so nzispanisa zoyi2 since ngazukwazi uyenza kwi ID yam ndiyazokwazi uyenza nakwenye ndawo
rap ndondon in this game as the artist, I'm gonna give myself identity yoba ndinguthulisile Mshwadi Chaka, TMT. Omunye umuntu ocinga TMT, like those companies is TMT mos, but no, it's actually my initials. So that's why xa TMT udibana no TMT udibana nami ndonke, every persona yam, like you see it like akho persona. So elantozeni emntwini ongamaziyo uTMT ungathi uTMT ngubani, usuka phi, uzalwa ngubani, uzongena njani emculweni? TMT uzalelwe yapha eKapa. I'm a Cape borner, guys. That's the first thing I could say. Ndaqhubelana 3 emaXhoseni. And like ndabawela kuye, it's not like ndi proud ngaloo nto yabo, but ke ya iwe izenzeka. And like ndizalwe ngumama omhle ofana nam, like on period. And into endiyithandayo is that she supports me ngandlela yonke yabo. Anondisupport ngayo apha emculweni. She's the main reason why ndisaqhubekeka, in fact, because if I didn't have money ngengakho busy yonke le nomna, but uyanisupporta yabo. So yeah, and like the reason why like I became a rapper actually, it's because of Cardi B. Kudanda ithetha lento. Like I don't know, noba I'm dreaming too big, but mna I manifest this in front of the camera. I don't care noba it's after 10 years. I'm gonna meet Cardi B. Like I'm really gonna meet her. Like, you know, Eminem, like those are my role models. Cardi B, Eminem, like Meek Mill, like bonke, in fact. No Nicki Minaj is my role model, and ingendo yakhe no Cardi B, like and ingena. But like debancanywa abantu bakola cala uziqomba umculo wakho licala ndiyawumamela ne, but ndiyumamela xa ndiko TikTok nondondo, andizungena ku Spotify ndiyomamela umculo womuntu. Ngcono ndimamela Kennedy Royne o Camila Cabello nobani, because ndifuna umculo inspiring yabo. Umculo walapha ndithi akakho inspiring yabo. There is umculo inspiring apha, especially lo engathi ngowe R&B type shit yabo. But like i-rap yalapha, not nayase Durban, thethe yaseKapa, like i-rap yalapha, it's not inspiring to me, because if ndingamamela i-rap yalapha ndingasounda njengabantu balapha, because akho nto uyikhayo pha. Into zofana uyibe zi-lines because akho nto uyikhayo like efundisayo yabo. So andiyifundwe njalo. When you're listening to Meek Mill, akho nto uyivayo, you first ufunda i-flow, ufunda a lot yabo, ufunda i-flow, that's the first thing. Secondly, ufunda i-metaphors, ufunda i-buzz, ufunda a lot, man. Naxa umamele uCardi B, like ufunda like some new thing about being a girl eraphayo, ufunda like statistics, ufunda like creativity when it comes to music videos, because she's really creative yabo. So ufunda a lot yabo, but bakuthiwa mamela artist yalapha eKapa, because nezase-Durban inspired by Americans. Like honestly speaking, artists aseDurban nase-Pretoria, like Josie type, like is inspired by Americans. That's why i-progress ibonakala. Yabo. So bakuthiwa mamela artist yalapha eKapa uzofunda ikasi. Le nto ukhulele kuyo uyifundela ntoni? Because like it's the environment okhulele kuyo. Why uyifunda? Why uzophinda uyifunde ku-rap again? Why nizofunda ikasi? Like indone, like ewe ndi-proud ngokhulele ikasi nami, but indone endakhayo from le nto uyithethayo uba okay sikhulele ikasi. No. Thetha ngenye into, iza nenye concept. Khawuthethe into ebhadlileyo enzofunda kuyo nomntanam anofunda kuyo. So generation elandelayo. So mna ndi-inspire shwa abantu bakola cala. Otherwise, no offense or type shit. It's just my opinion. All right. Yeah. Dance. Just being honest. Like in the honesty. No, how honest. Ankorongo. No, ndithanda loo nto, ndithanda ibo-honest bakho. That's why benisixa udibana no-TMT, udibana na every persona yam. Yeah. The reason why ndibona ndiyayihleka nje, ubuke wathi apha you are a female, or you are a female version of Maningi. So ngoku yeah, because mamela uManingi, do you know why nsithi ndiyi-female version kaManingi? Maningi bengavina ngabani na, ndim lowo. I'm not talking about rap. Sometimes uba inspired ngumuntu like nge-character yakhe. Khona laa nto udibane nomuntu one-aura that's so powerful to a point that inspired by aura yakhe. Like ingase like ube nala character yakhe. Khona uba nabanye abantu like ufika umuntu nice, but uyakwazi uthetha nabantu, like bone bakhona babantu bona umuntu unice uyakwazi uthetha nabantu, like akakwazi
ngamgweqa imani umuntu xa ethetha nomuntu uyavakala like iora yakhe xa uhleli ecankwakhe you feel the positivity xa uhleli ecankwakhe you feel happy like ndiya inspirishwa nangabantu abanje yavele ndifuna uhlala ecankwakho more because ndifuna la energy and then ke umaningi like mina like beningamameli as such yabo because umculo walapha andiwumameli as such ndiumanyeliswe ngabantu endiye ndahlala nabo as much as in the rap ba mameli 300 years mamelezwe I was like yo ndithanda le itamna andithanda le ita nangoku busy Betlisha no ananoba ngiago enkazimlo ndanifunda phaya enkazimlo like emakhaza I'm like damn no longakanani ngoko that was long time ago say ongakanani kodwa wakuse primary kaloku bona babe phaya emakhaza kaloku kwakuse primary nawe wabufunda phaya primary kaloku ndifunde emakhaza bona babe Betlisha phaya enkazimlo ndifunde enkazimlo nami because bengihlala emakhaza phofu yabo so siyibuza age ubuzophumile sibuza ta buza uphumile kaloku umsebenzi wami ubuza buza uphumile ubusaqhubeka kahle sorry about that uphazamiseka umsebenzi wami not age umsebenzi age ngabantu base Home Affairs and tour dance yabo so like umaningi the reason why like inspired my ndingumaningi ndisithi I'm a female version kamaningi because umaningi wayengathathi nandoni na wayengavina ukuba ngibani na mina if ndizixelele nengqondo yami izixelele ba lento ndiyithethayo yiyo akho mntu ongixelela enye into if okanye ndizixelele ba lento ndiyenzayo yiyo and okanye ndizixelele ba lento ndiyenzayo ndizayenza yenzeke akekho omnye umuntu oyitshintsha ingqondo yami okay and that's how umaningi was if I'm incorrect and wrong that's how he like attitude yakhe bayebefuna ukuperforma 5 songs beperforma 5 songs ogqiba xelela asuka kaloku ababantu baziswe nemgle show dongo I perform 5 songs yakhe umyeke nawe ukuxelela banzo yiperforma wayiperforma wagqiba wava uzawuthini naxa efuna like uBetlisha ebengaqale amayazo whatsoever qala cinga lines or whatsoever ebecinga lento ecingayo ngoku apha gezele ngayo ebo so that's what I liked about him nestory ndisivileyo ngaye like I really like ndiyo nangoku female version yakhe shem I don't want to lie okay so that is why like you released a new diss track khawuthi chapha kungena njani nanja no ikhona wenze ne music video yayo pha hleli na I think phezu komgqomo or something but you diss track leya hayi botaphola ayi diss track leya indoni efa ayo diss track okay ithinda ngqaba Mamela, no. I would distract, like, honestly. Like, I could even break down the whole song. Okay, break it down. That's what I... Okay. So, like, it's a Dramanscap sci-fi, away, le, KZN versus CPT, whatsoever. Yeah, ilawe, ebo. And then when I wrote, lawe, ebo, first things first, abantu mna since inspired by abantu bakwela cala I like umixa isiXhosa ne-English most of the times and oko xa ndirapha mna ubeach soza nqabe yabo so abantu abaninzi like they discriminate low way yabo but I understand yabo but ke oku ngona ndibhala la way ndanifuna uvakala ba if ucinga ba andikwazi urapha ngesiXhosa andikwazi uba ne-metaphors zesiXhosa andikwazi uba ne-buzz zesiXhosa uyaziqhatha okay yabo cause xa iqala la way ithi mayibe yiwo caca mba noqhela military like mayibe yiwo meaning xa uqhela ujima ta the moment sithi masinyusa insimbi ngoku apha awuzostrugglisha but bawuqhela ngozostrugglisha so xa like sisikwi-game ngomosi sikule rap game andithi so mayibe yiwo like kucaca mba noqhela military meaning masirepheni yisayfa mos masirepheni caca mba noqhela ubhala alright yabo ngibala uqhela uzibhalela uzawuvakala xa uqhela uzibhalela yabo and ndavakala because niyanibuza ngoku yabo and leweka efa ta like ba okay jonga I know unali igama lakhe elingu efa ne but it was not like andiyaba ngayibeka kanjani yama Lilith
first Adam's wife, Eva, it's the second Adam, it's the second lady, it's not the first lady. Let's start there. Okay. Lilith is the first lady, that was brought here. Lilith zanga phume ku Adam embambeni, Eva waphuma ku Adam embambeni. Sure. Yabo. So Lilith yena what boyithu no Adam badalwa, and then Adam wana la way ba okay uyababona masamadoda babanjani, but they want to be yabo. So she had lando yoba sidalwe ngexesha eli1 thina soyi2, so we have to be equal. Awuzungixelela ba mandithi. And then she left the Garden of Eden, and then ke oku washeka enesithukuthezi uAdam, and then ke okwanyanzeleka ba kudalwe uEva ke akhutshwe embanjeni yakhe so that azokwazi ucompromise. Like ba uyaqaphela stories ka Eva like uyam like nzothina akanalando ye equality yabo, unalando thobela umyeni, like you get what I'm trying to say. Submit. Submit to the provider, do this for the provider yabo, yonke lando yabo. But Lilith was like, we are equal. If ndiyapheka namhlanje pheka ngomso. That's how she is, like indlela enza moyicacisa ngayo ba okay equality kuye ibalekile. Bayaqaphela apha emhlabeni kukho abantu abangomama abakholwa kumamela abantu abangotata noba seberongo, bekho abantu abangomama abazokuxelela ba urongo. All right. Yabo, akuxelela umuntu kahle ba urongo noba baphezulu whatsoever, qha uxelela indlela right ba urongo. Yabo. So abantu abangotata bafuna uyixelelwa abanye babo lando. Yabo. So as characters yithu zabantu abangomama, it comes from Lilith and Eva. Yabo. Just that ke oku Lilith, since she left the Garden of Eden, waba taken as a demon after that, like he because and as like the story goes on historically, Lilith abantu baso bayasazi, like she was demonized after londo kwathiwa demon whatsoever, she's the queen of whatsoever yabo. So kula ibhale yaba mna ithina lawe I can't recall go, but in the theater pa ba I ain't Eve motherfucker, I'm Lilith yabo. Meaning I'm not claiming do about okay ngoqala whatsoever ne, but the claim is that mna and mameli ngamna ndivula okay mna ndidalwe ndizende edwa apha mna. You get what I'm trying to say? I'm with you. Everything endiyenzayo mna ndiyenza ndiyicinge apha. I ain't Eve, I'm Lilith. That's what I'm trying to say. Yabo, it was not like in the taba like born by okay this type shit. Yabo, bone. Yeah, but So- at the ba umuntu uzinxibile phofu bemeli ba uyazinxiba because yes behleli benayo ingxaki ke bona boyithu. No, lapho ndilandi kanye benifuna uyazi ba ngaba londo ivele mhlambe after seningathi mhlamba nivisisana incama. That's why nsithi bona meli uyazinxiba because ziyenzelwe yena kakade. It's a bug kakade yoba andizova ngamntu, but at the same time zibhekisa kuye akho nto ndizayifihla. I knew it. Hayi nangoku like akhona but bezi like ayibhekisi kuye qha because xa ngigqiba yonke la way ndithi ba these niggas ndondoni bayawadlala ama-cherry lamajita segemini bayawadlala ama-cherry and do this and that, but andikho lapho laleni kalizi yebo. I think ndigqibile laleni kalizi like akhona ndizophinda ndiyithethe apho. Oh my goodness. Akho mntu ungayaziyo uba ekabani in the game. So nguye lo ushaya lonto. Oh my god. Wenza nto? Oh my god. Emake khawume. Enye into endifuna uyazi yi-one. Iwe into endifuna uyazi yi-one ileba. Liseyisuka le ngxaba ngoba xa ndisiva ngama-hem kuthiwa nani ngabantu abavanayo nonke kakuhle. Inoba kwenzeka ntoni mhlawumbe? Baba namademon. How? Baba namafufunyana. Okay. Like honestly ndingahlala nawe ngoku sonwabe kanti awundithandi ndiyakusinda. Okay. Like ndiyaxoka. Wena Ndiyakwahlala nawe ngoku kanti awungcanywa ndiyakusinda, like ndiyakusinda. Yabo? Xa ndivayile uzawuthi awundiphiwa.
Namademon. like wena wayiva njani uba okay no aba bantu banamademon yebo Galento bayenzayo into le bayenzayo. Mna ndizisoli mna. Omnye uthethe ngomnye komnye and then wayiva wena. No. Da, if I would show you nangoku ivideo beyonipakanyela enyanga. Abantwana aba. Enyanga exclude lo wesithathu waseculture ningabantu benginaphi ndothuka ke nabaye befuna ntoni. Because mna into endiyaziyo mna yabo I had a personal ayiyonga ne-beef like it's a personal fight yabo spiritually and emotionally no-Lizzy Lane yabo it's a personal fight uziqomba she even asked someone oyi-podcaster efuna ukuya pha just to talk shit about me but ke wakakayazi ba ndim uLilith apha I'm the villain njani. This is deep. Njani. Njani uthi uzoba a few steps ahead of me ndingibani. Asiqala apho ta. Even ngoba bedropa la district ndothu into yandothusayo yayi1. Yayingu lo mntana. Eve but ndaqoma ayi wethu man. Yabo akho wayitheni otherwise akakho special. Okay. Because I really respected yena because like we used to like in Melba si renewisha Holy Trinity sase simshutele ne video renewisha Holy Trinity siyam release asiyenza yonke lonto she even leaked eyakhe verse on TikTok meaning like ibi into emelba yenzeka and yaba uthe gqi sekutheni nanje wathi gqi sengcola echuma emikini wenza ntoni and engeyoku inengicapukisileyo is that uyintombazana but uzodisa umuntu about ubuntombazana because inywele zam it's natural it's more like wena uyafana ba ingathi xa ndinohlala nawe ngoku ndiphumele ndibe kwi-periods ungahlekisa ngam yabo instead of uze uzongixelela that's bullshit okay ogqiba uphinde uthi man respect lonto njani ilanto ze-relationship yena njani ngoku relationship mna relationship mna ta anifihli into mna wow mna kwa cousin mna kwa brother if unamafufunyana I exclude myself from you I burn the bridges I place boundaries emelba ndiyazibeka uzazi nawe ba okay these are the boundaries I should not cross. So when xa uvele ucross boundaries engamelanga uyazicrossa and then you expect me to respect that and keep quiet just because of I have this image I'm trying to build as TMT. No, first of all ndingithulisile masiqale apho uphambanise uthulisile simthini ke uTMT sizamthini TMT because xa uphambanise mna usimbongile uphamanise usimbongile awuphamanisanga TMT because awunoya engomeni ufika ungixelele ngeafro yami bayimdaka kuthe ungazongixelela face to face ba mandihlambe yeyibolo weta uthi uyintombazana elo xesha but uzongixelela ngobubhanqa engomeni why unganifonelanga khasixabane like we didn't fight qingawe sewundiblocker on every social ngengomso kanti uzodrop this kubani. You thought you were a few steps ahead, but not kum. Not kulile. No, not kum. Because that like, bone uzqomba like I really respected yena. Like I was really a friend to yena, yabo. Ezazinto ndizikhuphile pha about her biting lyrics zabantu zizinto dala nzazi. That's why it was so easy for me to like. And izininzi nangoku endisazaziyo. Sazazikhupha andingathiwaphetha amafayile abantu hata ingxeke bo xa ndihlala nawe mna one thing about mna xa ndihlala nawe yabo first of all I sense you spiritually yabo secondly ndiyakujonga physically ba indlela o-actor ngayo xa ndikhona in front of you injani okay yabo and then kuyo yonke loo nto ndiphela ke ndiba ngilaa mntu woba thulika amazi mani lo mntu khawusesumazi even more ungazifaki ufake nenzipho kwi-friendship ethile nethile and engoku
that's where I started listening to her songs. And then I was like, man, no. Kaloku ndiyi-writer mna. When you are a writer, uyakhawuleza uqaphela into ebhaliweyo eyomnye umuntu obukhe wayiva. Nekuyabhalwa before. Yebo, awusoze ungakhawuleza uyiqaphela ngaphandle ngoba uqhelanga ubhala. If awuqhela awuziqhelisanga laa nto yobhala, awuzuyiqaphela. But if uziqhelisile into yobhala like i-lyrics, uzoyazi lento ndithetha ngayo. Okay. So every fucking time when I listen to her songs, because nanimncane masiqamba mamele. No man, ndiyazazi ezi lyrics ndiyame ndosearcha xa nsithi abo nazi. But nqamba ayithulithula awungendawo. Yabo. Yabo umuntu wabo out of the blue. Wanqala. Ogqiba uzothi you don't know nothing. Xa abantu bembuza because abantu bayambuza uthuli ukwenze noni siyamazi uthuli. Like a lot of people know me, bruh. Like udibana nam, like I'm the open book. Like udibana nam usewundibona ba oh nomna undwebile unje, but at the same time she's this person okwazi umcingela umuntu, she's nice. Yebo. Okay. And abantu abaninzi bebenithatha like bone bebenithatha in a bad way. Ngenxa yoba lendlela like ndiziportray ngayo on social media. Xa idibana namuntu anibona ndi nice. Abenala we man unice wena like ndiyothuka yabo and is portray and soloko mina nisithi mina ndi nice andithandi intwembi yabo umuntu owenza lonto. Watch out umuntu owenza lonto. Yona nyoka. Yona nyoka tayo and ukhona kule game. Bana sithi mina ndiyithanda intwembi kodwa uyayenza. Because sizi females xatyaniswa ifemale eyi-1. Manenza amafa kubanda. Andifuna umchaza. Andizumchaza. And yazazi naye. Uyazazi. Uyamprotect. Ndiyamprotect. Baninzi abantu endibaprotectayo mna ta. Bengenatsho ndabona namafayile abantu. I might ndingangunotha walapha. I might get cancelled because there's a lot of shit that I know eyenzekayo behind the scenes. And not xa ndiyithetha abantu bafuna ungikhanselisha, but ke andizuthetha ndizothula. Because there's a lot of things that I know. Ogqiba umuntu abenesibindi sozondiqhela kakubi ndizihlelele. Uvusa inyoka izilelele. No, kaloku awuyenzi loo nto. Iza kuluma inyoka. Bako wenza into eyi-1 mhlawumbe uyenze ngokwenza into eyi-1 baba uboyikisa umxelele ndiyayazi nale yawo ungabizi igama. Ungabizi igama. Uthi wena uyayaba ndaya. That's why in the city. Thanda kanjalo. No, that's why in the city ba some people, you know, vele umuntu aziportray as this perfect person. Mina ndiyithanda intwembi, mina ndifuna abantu badibane, mina ndifuna kuthi efondini. If ubufuna yenzeke yonke lento ngeyenzekile because buzayenza. That's the first thing. Okay, let's talk about Mama 2023 is a MA award. We award winner. So no, explain about into enjalo because akokudala umuntu awumazi ngezinto ezimbi. So when you follow up ucheck umfollow wisho umuntu uyabomba khinayibo zinhle mose izinto azenzayo. So and then uphela ubungamazi nomazi ke phofu kwasekuqaleni mhlawumbe uyacula, but because of like into bakho ixesha loba umuntu mhlambe asirculate ivideo ethile ngathi inthini okanye mhlambe ngozileyo wathi ndiyabhifa nobana kanye into ezinjalo umazi ngalondlela uchumo umazi. So kasixelele ba mhlambe kwenzeke njani ukuze kube kanti uyayiwina, mhlambe ubune demo ubunentoni because asiyandi umculo wakho beningakwazi zonixelela nje mhlambe une album kwenzeka ntoni and then usicacisele ke nge-MA kuba ungene njani wawina ntoni. Okay, first things first, I didn't believe by Mama Ndondon is a legit award Ndondon because it's from Pretoria and it I call pick up. So and I know ba like ebo. But I was like dathekwa ngomnye umuntu pha ku post yapha ebo ethetha nge nominations and then ndathumela I message phaya ndifaka I-biography yam ndafaka i-first single yami enandiqala uyidropha mos ndaqala uyidropha mna ngo-2022 December 22 kaDisemba 2022 yebo. So la single there, I don't want to lie shem ndisayithanda nangoku yabo. So ban-nominate ke as the best hip hop female Ndondon, and then
after londo I had to ban ndifake ezinye way like ezways ichazayo ba wenze ntoni nantoni in the game when chaza ba okay no man mina ndiyafika kule way mina yabo ngo-2023 ngoku the only single that I have I wanted to know Fine Bitch only yabo and then like zabe zi-right i-sound yazo i-right yonke way and then I got nominated and then abantu ndibandicela abantu ba mabandivotele. And then they kept on voting. Kwabe no Travis Colax naye nominated pa. He is also like what's this? An artist, a male artist appa. And then I got like abantu babane benlendoza ke babane benvotela and my mom as well. My mom wayethenga ne-airtime 50 rand avote jo yabo. And then kwafikelela imini yoba ke ngoku kukhwelwe kwiwe Pretoria yabo. And my mom wayefuna like in the fly wayengafuna ngikhwele ibus. And then like unfortunately I couldn't go. Kwaya Travis Colax ndabe nsithi cela zanthathele iwe yami pha if I win. I was so scared. Yona nsoyika ta. This like lendo is unmotivating like into doing is a new way yabo and the artist is means like is in supportile into actually sharing voting yonke la way. And then one in the video Travis kwabe kuchazwa phaya ba TMT no winile wara yo ndayibona ekseni mos yo into endavuka ndayivuya ndaya kula website ye mama Ntondoni xa nsithi yo igama lami libhayi yo ndavuya ndaqoba yo diwinile award winning artist ukanqala kakubi eyaze Pretoria nalapha entweni ayibo ndizintroduce ngokwami ePretoria ufika nofika wasegqoka kwam ndafumana i-feature ku-legit Troy le abantu abaninzi bayayithanda ke la ngoma buka it's on my EP yabona fumana feature kuye from Pretoria. Okay. Then like yo then ke ndarelease like i-EP but andayihoya man i-EP yami I don't wanna lie bezikhona izinto beningazithandi pha. So zaya ndiyihoye and then after the release EP yami ngoku I was this person obane release reels bengakhuphi umculo benibane ngikhupha reels ndi rapper yabo. Okay. Because one thing I can tell you can be a consistent artist yabo by just releasing reels yabo like go TikTok or Facebook or Instagram banukhupha nje ezo reels so zakho u rapper then xa ukhupha umculo othile abantu babanalando because kudala ungakhuphi yabo so babanalando engeke bayayazi ba now umculo is on every digital platform meaning bangamrepeata nanini na befuna yabo. Okay. So mna that was my idea but I don't need it like yeah I can be consistent but I don't need ba I release every time on every digital platform because qaphela yonke into oyirelease on every digital platform icela wena so you can't release nabayintoni on every digital platform yabo. Okay. So mna I was like mna ndibona nikhupana ne reels ninibone ndi rap nincongratulate nincome phakuthi kwi comments ndinibukele ndivuye ndifumane ezi views ndizifumanayo eza views the moment zonke eza views yabona ta one thing about mna ne I want a community I don't want fans mna ta I don't want fans I want a community like ndifuna abantu bam enzayazi bangabantu bam aba noba ndirongo noba ndiright ngabantu bam aba bazosoloko bepha kwi-comment section besithi ewe. Kawucacisela abantu umohloko between i-community ne-fans. I-fans zingakujikelana nini nazi yoba i-fan yomnye umntu ngoku. Okay. Yabo ndingathi mhlawumbi ngoku babona mhlawumbi kubekho nje into eflopayo in my life you know ibe on social media yabo like banganalawe yo hayi besinga-expectanga kuwe yo hayi TMT yo hayi agcwala aba yo hayi pha kwi-comments those are fans abanye bakuthuke ba yo hayi suka no those are fans. I-community they will tell you Sithando Sam everyone makes mistakes in life qhubekeka usuye kurelease umculo yithi ngabantu bakho ke that's where you know yabo lo ngumuntu wami akuxelele futhi ba ndiyayazi nankotya wawurelease into ethile ndiyayazi nankotya wawukhuphe into ethile I follow you ndiyayazi into yakho like yonke into yakho sudana ngenxa yezinto ezithile and I actually experienced lo way ngoku bekusenzeka le mishmash bisenzeka they experience lo way and I was like chini ndine community
enough fans ndine community and I want ke ngoku community strong to that point because I do have fans. I'm not saying ba and ba appreciate, I do appreciate fans zam, but I so wish bangaba ngabantu bam. Yabo bangabizi fans zam babe ngabantu bam so that banganijikeli. So wena before ungene lanto zemculweni iphupha lakho like wawufunda no beside lona wawufunda wawufundela uba yintoni like yeyiphi career waqonda okay this is what I want. Zandasithanda khona ndimncinci ndandithanda like ulenduzo tatam like waphayela kwaKruger sometimes abuye uqala uphayela as security so inyawo lakhe laliba rongo ngamagquza yabo thanda umlungisa ke ngoku manisithi yho mna ndizoba ngugqirha noma nandisena 7 hayi ndakhula ngene high school uqamba yho John funa rapper. From grade 9 funa urapper mna ndabe ngiqomba kwa grade 8 ndaninalawe ba okay yabo phofu manje ningaxoki into endiyifunayo like endiyifunayo enoba ngiplan B if le way rapper isebenzi like kuba chef and have my own restaurants like brayo I want that so bad yaba ndikuthena kangakanani ukutya like akhona abanyathelo wathathayo ukuze ulana uzube chef because bendibusy hospitality. Okay. Yeah, bendibusy hospitality but ke uyandika kulento yoba iyalibazisa because ndiyalibaziseka ngapha you know and ke ngoku enye into enenza like ndingayifocus kakhulu kwinto edibenisene nesikolo is that mama like she supports me ngandlela yangefuneka ndisupport ngayo you know. She really supports me yabo akhona nothi ndiyidinga yabo ndihlala ekhaya nintombazana kakade ndisena 20 so akho nto wrong ndihlala ekhaya ndiyayifumana imali apho ndiyifumana khona kuzinto endizenzayo ezisemacaleni yabo but lo mali leyo ayina ku-oled wam like imali yoba mandizihoye mna yabo oled wam eyona nto like emenza happy honestly is to see me pushing eliphupha lam because allegedly xa ithetha ifamily katatam naye wayethanda umculo so I get why sometimes engafuni uthetha ngotime yabo because mhlawumbe I remind her of time yabo ngento zenzayo yabo so bone like I really like into edibenisene nomculo bra like ndiyawuphila umculo qho ngothi ndiyabhala ta xa nokubonisa i-notepad yam every night ndiyabhala so ndiyawuthanda umculo but if anoba like anoba i-rapper or ndibe i-artist then I have to be i-chef. I have to be confident because I have to cook. So okwaphila yephi into oqonda yazisola ngayo life inwakho okwaba ngumntu uqonda okay le into ndayenza ngemistake qonda imistake chile yayifota yundesola senkena John hayibo ngibani bengayazi babe njolana ta camera ndawuthuka yo ndiyazisola ta okay andazisola jolana lamntu anele solani andazisola ta andazisola even nayizolo like andozi bakwenzeka ntoni apha kubhuti. Okay. I feel like he's really obsessed with me and thina wakwenzani wakujolela you are anointed ba wandenzani but ingasasuki ebomini bami like and kwalento yenzayo beyahamba textela abantu ba he wants to get back with me like nigga get a life. Wow. I understand but okay I made a huge impact but go get a life diphumile. Life goes on. So yeah going back to la mama ne so kweza effort uyenzileyo eba kuthengwe airtime kuthengwe ntoni ngeyiphi eyona nto oqondayo ba this award indenzele okunoko okanye mhlambe nayo yathi chu ecam kwayo nemali okanye yathi chu nje ihamba yodwa but yayikwenzela ntoni ithi chu okokuqala kwi biography yam balekile into yoba ne biography like ene award phakathi no i-award like yinto ebaluleke kakhulu ne but ke ngoku enye into ebaluleke more than like lando into yoba ne-biography efundekayo like ifundeke into wakhe wayenza yabo so that yabota xa ubhukhishwa xa uzosayinwa xa uzofumana i-management xa like a lot as an artist oyenzayo
it needs i-biography. Babone, okay. Yebo. I-portfolio. It's the exact same thing as i-biography. Same thing, yeah. Xa ufuna i-company ethile ikusponsorishe, yonke into yenzayo as an artist idinga i-biography. Nawe as i-videographer, you need i-portfolio for le nto uyenzayo, uchaze uba zintoni ozenzayo. That's the first thing i-award yam endenzele yona, uba mandibe ne-biography efundekayo, engqindilili, ecacayo. Ndingabani ndisithi I shared a stage with banibana, I shared a stage with it's not gonna do anything. I have i-followers ezithile kuba it's not gonna do anything loo nto. You have to ba mawube nento ebhadlileyo. You get what I'm trying to say? You have to ba mawube nento ebhadlileyo. Okanye uthethe ke nge-features, ungafana uthethe nge-features yabo zibalekile. Yabo ne-awards zibalekile. Nendawo wakhe wasebenza kuzo, like mhlawumbe ikhampanizo wakhe wasebenzisana nazo as an artist zibalekile. Zonke eza zinto zibalekile for you to ba imali yakho kwa wena xa i-quotation yakho yobhukishwa or ye-feature or yentoni. Uyilungisa ngebiography yakho. Othi umuntu esithi yo awuchaja kakhulu, umthi bhaxa ibiography. Uthi funda into endiyenzileyo, andihlelanga nje apha. Ewe I am an upcoming artist okanye local artist, but ujonga into endizenzileyo by wena to feature me. Xa ubhala nawe goya ku biography ba I featured TMT. Ukhona omnye umuntu from enye account, I mean enye company or umuntu from somewhere ozayazi ba uTMT utheni and ozayazi i-value ka-TMT just because of izinto endizenzileyo. So the first things first, like biography. But that's why a lot of artists need na xa uregisterisha, like usenza yonke la way. I'm not sure like biography dingeka that much, but into endiyaziyo is that when you registered artist, yonke la information yebhayo yakho nengoma zakho, all of that, noba sowusuwisha umuntu, noba sowutheni, ibhayo is always needed. Noba sekutheni ta like ufuna ngixelela ba i-lawyer ingalwela umuntu obane performa kwi-kasi shows. Ale kulwelwe yena. Kulwelwa ntoni? Waste imali, nguwe phofu waste imali because ubhatala i-lawyer for into ekhoyo. But i-lawyer yakho xa isitsho kwapha ba lo muntu lo sesukukwenza 1 no 2 no 3 no 4 no 5, that means userious ngomculo wakhe. So akanokwazi uthathela lyrics ezithile umhlambi. Yabo. That means ke ukuthathela into ebhadlileyo, ukuthathela i-artist ebhadlileyo apha siyambona lo muntu noba akana recognition engakho. Yaba zikhona i-artist ezenze into ezinkulu but i-recognition like abantu abaninzi abakabi nala fame. Sometimes as an artist you don't like akho need your fame. You need like umsebenzi. You need to ba mawusebenze. Yabo. So if wena uzawuthi uyi-artist ebalulekileyo just because you have numbers, awukabi like awukazazi ba ufuna ntoni as an artist. Because as an artist numbers zibonus. Yansini. In-numbers zibonus. Mna I do have a following ne, but angxonga loo nto yabo. Even nasebantwini endihleli nabo ba yo ne-numbers azizinanto. Yabo. But ke oku xa uthi xa ufunda i-biography yam, ufunda yonke into yam edibenisene nam, ubone everything that I've done, ubone the people I've worked with, ubone yonke into, uzoba nala way no man lo mntana une-value. Sometimes uyakwazi uba $1 kwindawo yerandi ingabonwa i-value yakho because yindawo yerandi le. So thina sifuna ii-rands apha, asifuna ii-dollars. Asizozenza into ii-dollars. But xa $1 kwindawo ye-dollars iyabonwa i-value yakho. So ibalekile sometimes into yoba xa uyi-artist like what's this, uzi-isolate ebantwini abacinga i-numbers yimpumelelo. Ingxaki that's whereby artist developer khona. Numbers. Yeah, numbers. Because yazi umuntu uyakwazi uthenga i-numbers oqoba azosixokisela apha ba yena une-numbers azithengileyo. And ke ngoku mna ndizakubuza into yo-1, iphi plaque. If you hit mhlawumbi 1 million views on YouTube, iphi plaque yakho. Plaque YouTube, like you get plaque. If like you Usonwabile got a plaque for 100k subscribers. Meaning akazithenganga. Meaning he gets paid for his subscribers. When you get 1 million views,
where's your plaque? Where is it? EP yenzeka lo sibone ngalamali eza subscribers zipha. Why usanxiba i-3 1 kodwa une following ku YouTube? Asathethi na ku TikTok, asathethi ngezinto ezingabhataliyo, sithetha ngale platform ibhatalayo uYouTube. Because uYouTube ubhatalwa use ku 1k subscribers. Kutheni wena sewumgqothile 1k subscribers sisakubona ungena movement? I-movement iqala apha kalotanga. Qala kwimpahla. Sikubona ngedrip thina. Ba yo ayinemali le. Akho nento obunxiba into eziduru. Just njengoba clean, yabo? Uchinja outfits zakho, yabonakala ba you do have money. Kwalento yobuspenda mina I'm not impressed the artist spender oko. Spend etywaleni. Iyawuphela. Umzekelo ophilayo. Yo. That's why ndisithi ndingumaningi. Okay. Kawungene pha umzekelo ophilayo. Umzekelo. Okay. Wow. Okay. First of all, ndingumzekelo ophilayo ekhaya. Masiqala. Sisters zama inspired by me. Like yo. Kwayindlela abanxiba ngayo bafuna unxiba njengothuli. Adatshu mama athi, "Yo, ungcwele." Athi asikhangela impahla. Ufuna unxiba njengawe. Sister yami yesibini usibabalwe like she's inspired by me as well. Kwawubongo every time when I go to the studio so lokho exelela umama ba nami ndifuna ucula njengothuli. Yabo. Ndingumzekelo ophilayo ekhaya. Yabo. Like really Diam. I'm not joking. Secondly, ndingumzekelo ophilayo kumama. My mom was not supposed to have kids. But I was the firstborn. Yabo. And that means ndizekelisile ba uyakwazi uzala abanye abantwana. Uyakwazi uba ne generation like abantu lawe yakwazi bana more kids, yabo. Andifuna uthetha kakubi nxa isixhosa singathi sinkrwada. Yabo. So ndingumzekelo ophilayo ekhaya. Andithi kwaye respect ukuthiwa iqala kokwenu. Yeah. Ndingumzekelo ophilayo ekhaya. Ndiphume ekhaya estratweni sami ndingumzekelo ophilayo. If uhamba no TMT eKasilam asoze singabuliswa noba kai6. Asoze kwaklandlela straight ka goal. Asoze singabuliswa. Ndingumzekelo ophilayo kwaseKasilam. Yabo. Abantu abanibonayo pha eKasi, they know first of all ba okay yeah ndihlala nabantu baseKasi, like I don't associate myself with abantu baseKasi, but still bayayincanywa indlela endenza ngayo. Khona lanto xa ungazi associate nabantu baseKasi abantu bathi uziphakamisile. Mina umuntu waseKasi uyakwazi yaba abantu baseKasi bayakwazi kwa amaphara seKasi mina umuntu oqhuba itroli yakhe azoyibeka apha phambi kwasekhaya nikwazi ethuli ndiphume xa ngiphume khanikalela amahewu fethu. Like asiqhele nangana kangako, but la muntu uyayazi ba if ulambile athi thuli icela ungigalela amahewu because mama mwenza amahewu sawugalela ndithi ina nja yami. Yabo buza abo fanini ndone yenzekayo ngohamba ndenza kanje nakanje we thatha ijagi yami phina ngene endlini. Yabo akho need ndihlale nani but I can serve you lento uyifunayo. That's why xa ungiqala ukunya ndikunika ikaka because ungiqala kakuphi. Yeah. It's like that. Xa ungiqala kakuhle I serve you lento idingekayo. Mina I'm a reflection of you. That's umzekelo. Umzekelo like umzekelo kaloku it's an example. That means a reflection of lendo uzama izekelisa. Yabo? So that means ndiye reflection yakho. Yabo? If wena xa ujonge mina like ubona umuntu rude, zijonge wena wenze ndoni. Anovele ndithi gqa kuwe sendi rude. That's really disrespectful. Yabo? Wena ziqala uzijonge bandithethe njani, ndi-acte njani, ndenze ndoni. So that uzoyazi. Akekho umuntu onothi umhlambi fana nangoku xa novele ndiqhwabe ngempama. Uzoba nalawe yabo ungiqhwabela noni ngempama. Yabo? That means ikhondo yenzileyo. Yabo? Of course. But xa ndivele ndaqhwaba nje ngempama that means nditheni? Ndiyaphambana. That's why kuthiwa umbethu umuntu ophamba nayo. Because akakho sengqondweni. Yabo? So umzekelo ophilayo that means ndiye reflection yakho. Whatever you do to me shall be done to you by me. I am karma. Ndimi karma. Okay. Nah, don't wait for God to karma you. Is EP? Single. Andifuna uzithini into zami.
and finish the song. I said in my man release because but we faka now on social media. No, because in the Ikupa ngoku I have to buy the children and then when I can't release and the Ikupa ngoku. Okay, that's okay. Okay, Umzekelo Philayo, it's a single track, ne? But the single track has a lot of work that ezofakwa kuyo. Ebo, it has a lot, like it's more like ube nomntana then ukulandela abanye. Ebo, meaning umntana one but ukulandela abanye. So this single, that's why I'm saying Umzekelo Philayo, it's a manifestation, it's a reflection of everything. Like I'm reflecting indlela, le ndlela nisebenza ngayo, ile ndlela ndizofumana ngayo, ile ndlela nizobona ngayo, ile nto ndizanika yona. Meaning there's also a mixtape that's coming up with manichaza bani feature shobani. Oh wow. But there's this artist yaseJozi. It's a big artist. Big bra. Yo, brand so like this one like excited. Big Joe. Okay. Like a mixtape. We can't wait. Like nama ikanwe ngumzekelo Philayo la mixtape. Even though like igama layo engazuba ngumzekelo Philayo, leno nisithi bana umzekelo Philayo is about a reflection of everything that I do in my life. Like I feel like le tracky it's like a manifestation of everything that like it's gonna change a lot. And once it is gonna change a lot, I'm not hoping it's gonna change a lot. Nditi, it's gonna change a lot. Ebo. Diated into existence. Okay. Ebo. It's gonna change a lot in my life. Because after le track, asazunphinde ndibona unibona ndisenza umsebenzi ongengomzekelo. Yonke into ozawuyenza ngoko izaba ngumzekelo ophilayo. Yes. Hayi ungumzekelo ophilayo. Masikuqhabela izandla kuloo ndawo leyo. Ndawuvakele. Asikubulele manje ngethubo siphelona manje. Yeah. Mhlambe kuyobuya ngoku mhlawumbe xa sesibona ba mhlambe noba iEP yakho ngoku ihamba njani, ihamba kakuhle. Mixtape yeah. Ingqokelelwana yengoma siyibona ba ihambe njani uzosibalisela nayo mhlambe nangalo artist leyo obudibene naye phofu ke mhlambe zinezinto ezaphinda zenzeke mhlambe kwezi after you release mhlambe sabe sesithetha ngezo zinto ezo zincomekayo kodwa ke uyilibale into eze beef and stuff like that, just focus na ube ngumzekelo ophilayo. Hayi ndayilibala that's why I'm so comfortable kuthetha ba anaxesha labo like ndayilibala kudala ndayilibala that's 2025 ngoku. Like into ze beef nendoni ku 2025 sikhulile ngoku not working asikhulile ngizoba na 21 kulonyaka ngizakwenza iwe nibe khona ndicela like like nyani like honestly ngizakwenza iwe nibe khona because izaba ngumzekelo ophilayo like honestly like it's gonna like ngizofumana my first car yabo so like it's gonna be really big like wow. I want but ngifuna abantu abaninzi yathakatha like yabo like nibe khona guys sizaba khona sizaba ngumzekelo ophilayo but icela udlulisa imessage ayidlulisa ukhona le female rapper ithanda ukwekwa i-rappers bazi ya fake ziya pretender cela iyeke landa yenzayo because nguye lo wenza lando. That's my message. Cela iyeke and as well kumana ngisithi eqathe igama or as fine as for another day. Yeah, it's fun. How yazazi like that's why like honestly that's why zonke rappers zibhekelele kuye. It's because of yena makangathi ngabo nguye. Oh uthuli uthuli Jimje uthuli jit uthuli jit ungenaphi nguye utsho kuye uthi female rappers ya pretend uthuli jit wayithetha nini lona. Oh okay by 3 abantu abatshoyo bathi lana zi female rappers ze pretend uthuli jit wayithetha kayi wanithetha ngomuntu mina oyaziyo okwekwa na kwi status uyazazi awona ngubani lo uyazazi sesuka apha ne sesuka apha yeah wathetha nento enkulu endiyiphikisayo but that's a story for another day walila nolila Dicinga right. Dicinga right. Okay, hayi ngeke walila. Hayi bobaninzi nonikiziwa lila. Zangalile. Hayi zangalile. Baninzi abantu balila apha man. Hayi zangalile. Abantu shilo by 3 abantu bachiloyo. Uyiwani walila hayi so guys. kulo wokugqibela
Come this and them. Nick is Oh, you told me I'm Nikki Z, my best. so Katen's right. Yeah. Katen's right. Now go to the Yeah, Katen's right. Ixesha lalona Yeah, ndithetha Katen's inyana right. ngoku. Katen's right. Makayeke into yothi bona abantu bayampretenda akho mntu umpretendayo apha. Oh my goodness. Makabe right yena makahile because I feel like ikhona lento angakahili kuyo. She needs to heal. But ingathi niyaba ingathi wayevana nje Xaxatyaniswe necala lakho nje. Sixatyaniswe ngoyi-females. Awunovana nomntu wonke ogqiba uthi kubana uright. Ikhona lento wrong. Xa ubuze xa unovana nani nonke apha kule room kodwa anivani nina kodwa mna ndivana nani nonke ndiyakwahlala nawe kodwa wena uvani naye. Is that a good thing as a person? It's not. Ngcono ndingahlali nani noyi-2. Ndingakhethi sides. Ngcono ndizikhuphe kuni nobabini because izinto thina sizivayo azithethayo ngathi asithethi into siyi-assumayo. We're not assuming. It's not assumes or whatsoever but makayiyeke lawe. Mna ndifuna iphume lewe ayazi ba akho mntu impretendayo animpretendi that's why ndiyithetha nami ngoku because ndikiwe takwekwa. Okay. Ndikiwe kukwekwa. I hope your message akuvakele. Yeah. Siphume njalo. Kasi 16 bars and then sigoduke. Yeah. Yo. 16 bars Ndiyazolula. Nenze andagqiba lento bendiyenza. Khenzo thina. Yo, happy 16 bars enokunika I like that confidence. Ingathi uzovuka ngenye way. No ngendlela ehleli ngayo. Ndithanda yona. Ngoba kwashushu. Ingathi uzovuka ngenye way. Indlela ehleli ngayo ne. Yeah, like vele what? Manje nika into chilled man andifuna into engakho. Ndiyimedi yasekasa ndifuna ukwenza ngathi lapha ndiphume ekasi once indrip ekuphuma istrato bazi zigcwele idyasi maybe ngathi ndiyidyani. I'm not talking about intaba suzokhela iba yidyani. I be stuck up in my wave. I don't chill with niggas. Some of these bitches they be jealous. They ain't got no business. Don't hate on me, hate the game. Ain't got time for fiction. I don't come second or third. I be 1 in a million. Funa uncanca nansi theory. I'm the baby mama. You my son, bitch. If not, ungumzukulwana. Take a sit. Let me school you. Kuwe ndingititshala. Take a bite. I don't mind as long as uphela indlala. Thuli kuwe umdala yafana nje notywala. I don't take shit anaxesha longiqhalisela. All the shit I do it by myself, bitch. That's why niphefumula ngenxeba. Y'all pressured. But ke antithi otherwise. Sway. Damn. Manje ndwebile man. Somebody call Sway. Phuma kamanje. Okay. So masibulele kakhulu ngexesha lakho. Ngicela ushiye nje into ezincinci abantu mhlambe xa yeah nje shiye nje into ezincinci nje abantu nje xa befuna mhlambe usebenza nami mhlambe ufuna ukufeatureisha okanye ufuna ukuthini okanye ufuna ukufollowisha angakufumana apha abantu before sithi bye bye. Follow me on TikTok, please. That's the first thing. Follow me on Instagram. Follow me on Twitter. Bensanumvula phezulu nsukwini. It's TMTRSA throughout every social media. Facebook naye TMTRSA. Ofuni number yam. Ayifuni mntwini wam. What else? If you wanna book me, I would say today nzobhala ibhayo yam ngizorenewisha yabo ndibhale i-email so that you can actually text like bhalele pha kwi-email but you wanna book me. Otherwise yeah it's chilled man, it's shy. Awuduri nokho. Ayitsho man duri if usebenza grand like uyi-artist esebenza grand like ndiyayibona i-portfolio yakho i-grand I don't even charge you. Yebo. Even aba bafuna uhambe yo performa kubo ngisho kubo like awuduri kubo. Kuba aba bafuna no perform kubo. If like a show yakho is going to benefit me ngendlela endiyifunayo I don't even charge like it vele ndifuna accommodation and transportation fee. Wow, dankie. Ngumzekelo ophilayo nje. Yeah, because like why should I charge? Wait of a day before Sbalek. Sukuthi abantu bayo pretend benga pretend you. My goodness. Bye bye. Bye bye. Welcome to the biggest podcast in the world. Yeah. Me say dive into the rhythm, feel the new wave vibe. Yeah. Where fresh thoughts and voices come alive. Yeah. From deep conversations to the latest trends. Yeah. Won't you join us on this journey where the wave never ends? It's inspirational. Yeah.
educationally, conversationally, and intellectually. The gold and the best in the game, yeah. Tell me how you catching the wave, yeah, yeah. It's a new wave, yeah, yeah. It's a new wave. It's inspirationally, educationally, conversationally, and intellectually. The best and the gold in the game, yeah. Tell me how you catching the wave, yeah, yeah. It's a new wave, yeah, yeah. Catch a new wave, yeah.